Villmools Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. D'Wichtegkeet vum Sujet brauch jo eigentlech net méi ënnerstrach ze ginn. Ëmmer nees kommen an der Aktualitéit Froen op ëm de Gebrauch vun de Sproochen hei am Land a speziell natierlech ëm de Gebrauch vum Lëtzebuergeschen. Dës Debatt schreift sech an an eng Reflexioun, déi d'Lëtzebuerger Parlament also muss maachen. Zënter den Deeg vun onsem Virgänger, dem Här Deputéierte Spoo, a senger historescher Initiativ fir ons Sprooch huet dëst Land a mat him seng Sproochesituatioun sech fundamental verännert. Dat Lëtzebuergescht virun 30 Joer duerch Gesetz zur Nationalsprooch gouf, ass de Mérite vu ville Leit an Institutiounen, déi sech mat vill Enthusiasmus fir eis Sprooch engagéiert hunn. Besonnesch awer wëll ech hei d'Aktioun Lëtzebuergesch ernimmen a Leit wéi de Lex Roth oder och den Alain Atten. Vill Schrëftsteller, Museker, Kënschtler hunn zu der Entwécklung vun eiser Sprooch bäigedroen a fannen haut en ëmmer méi selbstverständleche Wee, fir sech an eiser Sprooch auszedrécken. Vill Leit schaffen als lëtzebuergesch Professeren a leeschten eisem Land an all sengen Awunner domat e ganz groussen Déngscht. Institutioune wéi de Conseil permanent de la langue luxembourgeoise, den Nationale Literaturzentrum zu Miersch, den Institut national des langues, d'Uni Lëtzebuerg an nach vill anerer leeschten en extrem wichtege Bäitrag zu der Entwécklung an der Fleeg vun eisem sproochleche Patrimoine. An och d'Medie siefen hei ernimmt, déi vum Heielei Kugelei bis iwwer de Radio an déi geschriwwe Press, hir zu der Selbstverständlechkeet bäigedroen hunn, mat där mer haut Lëtzebuergesch an alle Beräicher vum Liewe benotzen. Déi elektronesch Medie vun haut droen och an engem ëmmer méi grousse Mooss zu där Entwécklung bäi. Datt Lëtzebuergesch esou wichteg ginn ass, dacks esou selbstverständlech, kann eis nëmme freeën. Mee déi Debatt vun haut ass jo vu politescher Natur a si ass dofir bedeitend méi komplizéiert. Mir wëssen all, datt eng Debatt iwwer Sproochen e verminnten Terrain si kann. Am Ufank vu menger Ried wëllt ech also mol direkt e puer Minne lokaliséieren an aus dem Wee raumen. Et gëtt Leit hei am Land, och am Ausland, Leit, déi ganz séier Vokabele wéi Nationalismus, Extremismus an heiansdo souguer Rassismus benotzen, wann ee sech fir déi national, an eisem Fall déi Lëtzebuerger Sprooch a Kultur asetzt. An deene wëll ech soen, datt si sech ganz grondsätzlech ieren. Well näischt ass falsch dru wann e Vollek sech fir seng Kultur a seng Sprooch asetzt, ganz am Géigendeel. An all Land vun der Welt sinn et déi weltoppen a kultivéiert Leit, déi de Wäert vun de Sproochen an der Kultur erkennen a sech och dofir asetzen, datt an dem wonnerschéine Mosaik vun de Kulturen an de Sproochen op der Welt hire Steenchen net feelt an och net méi blatzeg ausgesäit wéi all déi aner Steng ronderëm. Fir vill Leit ass et och e wichtegt Element vun hirer Léift zur Heemecht, vun hirem Patriotismus, datt si sech fir hir Sprooch asetzen. Och dorun ass näischt falsch. De Jo zu der eegener Sprooch, och zur Lëtzebuerger Sprooch, huet näischt Repressives, näischt Ausschléissendes, näischt Friemefeindleches u sech. Als Lëtzebuerger erënnere mir eis dankbar drun, datt den dräimol Lëtzebuergesch e couragéierten Akt géint den Nationalsozialismus, géint d'Ënnerdréckung, den Annexionismus an den Totalitarismus wor. Historesch ass de Jo zur Lëtzebuerger Sprooch an zu eiser nationaler Identitéit gläichzäiteg och e Bekenntnis zu eiser Fräiheet an der Fräiheet ganz allgemeng, op dat mir kënnen houfreg sinn. Patriotismus, Léift zu eiser Heemecht an zu eiser Natioun heescht eben net, datt een anerer doduerch ofwäert oder ausgrenzt, mee et heescht ganz am Géigendeel, dat Eegent akzeptéieren a fleegen, fir anere kënnen op Aenhéicht an a géigesäitegem Respekt ze begéinen. Eng zweet Diskussioun ass déi, wéi d'Sproochesituatioun hei am Land kann am beschte beschriwwe ginn. Et gëtt do eng Hellewull vu méi oder manner wëssenschaftlechen Notiounen, méi oder manner raisonnéierte Beschreiwungen a Versich vun enger Definitioun. Keng trëfft warscheinlech ganz genee de Punkt, sou speziell an eenzegaarteg ass eis Situatioun. Mee de parallelen, simultanen, gemëschten, regional a professionell ënnerschiddlech ausgeprägte Gebrauch vu méi an ëmmer méi Sprooche muss politesch opgegraff an iwwersat ginn, um Niveau vun de konkrete Politiken, wéi zum Beispill an der Kulturpolitik oder an der Schoulpolitik, an nach vill méi wichteg, an där méi héijer Politik, an der Ëmschreiwung vun deem, wat mir als Land an als Natioun haut sinn, heiheem an an eisem europäeschen Ëmfeld. A leschter Zäit héiere mir dacks, mir missten eise Multilinguismus, sou dréckt sech eis Regierung aus, nei definéieren oder ajustéieren. Dat kléngt harmlos, mee et ass et net. Well ween d'Sproochesituatioun vun eisem Land wëll ëmdefinéieren, beréiert net nëmmen eis gesellschaftlech Realitéiten, mee och eis Identitéit an eis Gefiller. Et ass wichteg, fir drun ze erënneren, datt mir keen dräisproochegt Land sinn, sou wéi d'Belsch, d'Schwäiz oder Kanada méisproocheg sinn. Mir sinn en eesproochegt Land, dat aus historeschen, politeschen a praktesche Grënn niewent eiser Nationalsprooch och nach Däitsch a Franséisch benotzt. Déi Situatioun wor en historesche Virdeel. Duerch déi zwou Sprooche konnte mir un zwou vun deene wichtegsten a schéinsten europäesche Kulturen aktiv partizipéieren. Wat fir eng Chance! D'Franséisch huet eis och nach gehollef, fir onofhängeg ze bleiwen. Eis Memberschaft an der Francophonie huet och dowéinst eng héich symbolesch Bedeitung. Mee Franséisch an Däitsch si fir eis Friemsproochen. Däitsch natierlech e bësse manner wéi Franséisch, well Lëtzebuergesch jo zu der Famill vun de germanesche Sprooche gehéiert. Fir d'ADR ass awer kloer, datt mir déi Form vu Multilinguismus net wëllen a Fro stellen, datt mir och un dem Gläichgewiicht tëschent Franséisch an Däitsch mat funktionalen Ënnerscheedunge wëlle prinzipiell festhalen. Mir däerfen eis net an eng zweesproocheg Gesellschaft verwandelen, an där déi däitsch Sprooch ëmmer méi zeréckgedrängt gëtt. A mir mussen eis iwwerleeën, wéi eng Bedeitung mir an Zukunft eiser eegener Sprooch an eiser Gesellschaft wëlle ginn. Eis Sprooch ass keng aarm Sprooch a si huet sech op eng beandrockend Manéier entwéckelt. Si huet hir Schreifweis, déi allgemeng akzeptéiert ass. Si huet haut eng räich Literatur, eng wonnerschéi Lyrik, hir eegen Theaterstécker, Operetten, fuerweg Ausdréck a Sprachwierder an et ass un eis, fir dat nees méi bekannt ze maachen. Si ass och eng Sprooch, déi kann a muss weider ausgebaut ginn, a mir sollten do net zécken, op Länner wéi Island ze kucken, fir eis dobäi ze inspiréieren, wat alles ka gemaach ginn, fir och enger sougenannter klenger Sprooch dobäi ze hëllefen, sech ëmmer weider ze entwéckelen a si an ëmmer méi Beräicher vum Liewen an engem zu engem sënnvolle Kommunikatiouns an och zouverlässegem Rechtsinstrument ze maachen. Wa mir eiser Sprooch an domat och eiser Natioun, well Sprooch ass ëmmer e wichtege Repère, wann et drëm geet, eng Natioun ze beschreiwen, wëllen eng Zukunft ginn, sou wéi si et verdéngen, dann ass den Abléck komm, fir eis nach méi determinéiert wéi jee zu eiser Sprooch ze bekennen an dat och duerch eis Politik ze beweisen. Dozou gehéiert och, dat mir genuch lëtzebuergesch Professeren ausbilden. Den Institut national des langues, d'Uni Lëtzebuerg mussen do hire Bäitrag leeschten. Wann d'Politik hir kloer Determinatioun weist, Lëtzebuergesch an eiser Gesellschaft opzewäerten, da gëtt et och genuch Kandidaten, déi wëllen déi Carrière wielen. An eisem Land wunnen a schaffe Leit aus ville verschiddene Länner a si sinn eis wëllkomm. Fir si a fir eis stellt sech bal all Dag d'Fro vum Gebrauch vun de Sproochen, wéi mir eis kënne verstoen, openeen zougoen a wéi si a mir mateneen ëmginn. Do gëtt et heiansdo Spannungsfelder, iwwerall do wou Leit aus verschiddene Sprooch a Kulturraim sech begéinen, an der Schoul, an de Klinicken, an de Geschäfter an och op der Aarbecht. Fir d'ADR ass kloer, datt et muss eng an eng eenzeg Integratiounssprooch hei am Land ginn, fir datt aus dem Villen eent gëtt, e pluribus unum, wéi d'Amerikaner et an hirer Devise soen, an awer och gëeent an eiser Verschiddenheet, wéi d'Europäesch Unioun et proklaméiert. Eng Immigratiounsgesellschaft wéi eis kann op Dauer net an engem solidareschen a friddleche Sozial a Staatskontrakt zesummeliewen, Wa mir net d'Referenzen an d'Eckpunkter vun eisem Zesummeliewe kloer definéieren, eis Wäerter, eis Rechtsuerdnung an och eis Sprooch. Et geet an eisen Aen net duer, fir sech nëmmen a Brochstécker vun enger vun deenen 3, an Anführungszeeche, Landessprooche kënnen auszedrécken, wéi verschidde Politiker an och aktuell Regierungsparteien dat wëllen. Wie ganz wëll un eiser Gesellschaft deelhuelen, Am Veräinsliewen an an der Kultur. Wie wëll verstoen, wat hei geschwat a geduecht gëtt, wie gutt Chancen um Aarbechtsmaart wëll hunn, dee kann dat nëmmen, wann e Lëtzebuergesch kann. A wéi all anert Land op der Welt soll och Lëtzebuerg drop bestoen, dat d'Nationalsprooch d'Integratiounssprooch ass, an zwar ausdrécklech och am Interessi vun deene Leit, déi hei wëlle liewen a schaffen. Lëtzebuergesch ass d'Bréck an eis Gesellschaft, domat op kee Fall eng Exklusiounssprooch, mee am Géigendeel déi beschte Garantie fir sech hei och hei kënnen ëmmer méi anzebréngen, sech net auszeschléissen a sech ëmmer méi kënnen doheem ze fillen. Déi, déi net op Lëtzebuergesch als Integratiounssprooch bestinn, sinn och déi, déi schlussendlech d'Auslänner vun engem groussen Deel vun eisem gesellschaftleche Liewe wechhalen. Fir d'ADR ass déi lëtzebuergesch Sprooch eng selbstverständlech an onverzichtbar Konditioun, fir kënnen déi lëtzebuergesch Nationalitéit ze kréien. Den Niveau, deen am Abléck an de Sproochentester gefrot gëtt, ass net héich. Och dowéinst soe mir, datt en op kee Fall nach méi kann erofgesat ginn. Mir wieren eis géint all Tentative, eis Nationalitéit ze bradéieren an domat d'Kohesioun an der Gesellschaft ze schwächen, amplaz se ze stäerken. D'Auslänner, déi eis Sprooch nach net kënnen, solle gratis Lëtzebuergeschcoursen ugebuede kréien. Wa si sech op enger Gemeng aschreiwen, sollen si direkt och iwwer Lëtzebuergeschcoursen informéiert ginn, an zwar ëmmer wann si et wëllen oder sou dacks et néideg ass. Fir d'Qualitéit vun deene Coursen ze garantéieren, sollen si vum Institut national des langues standardiséiert an homologéiert ginn. D'Unterrechtsmaterialien solle virgeschriwwe ginn an och d'Coursen am Kader vun engem Contrat d'intégration et d'accueil musse besser ginn an harmoniséiert sinn. Dat schléisst jo net aus, dat verschidden Zorte Coursen ugebuede ginn, déi op verschidden Zilgruppen optimal ausgeriicht sinn. Mir mussen eis zu eiser Sprooch bekennen an hir Orthographie, hir Grammaire, hire Vokabular a virun allem och hir Literatur un déi nächst Generatioune viruginn. Mir hu kee Recht, ee vun deene wichtegsten Deeler vun eisem kulturellen Ierwen an de Vergiess geroden ze loossen oder ze vernoléissegen. Dat ass e kloren Optrag un eis Kulturpolitik. D'adr ass dowéinst der Iwwerzeegung, dat Lëtzebuergesch endlech e reguläert a wichtegt Schoulfach si muss, an zwar op alle Klassen, Vum éischte Schouljoer bis zu der Première. Dat heescht, datt endlech muss e kohärente Curriculum opgestallt ginn an dat Schoulbicher mat Niveau an enger logescher Progressioun fir all Klasse musse geschriwwe ginn. E Reenert gehéiert op eng Première. Parallel dozou musse mir och Lëtzebuergesch an der Europaschoul an an aneren internationale Schoulen hei zu Lëtzebuerg promovéieren. Dat kann natierlech fakultativ sinn an enger éischter Phas, mee et kann net sinn, dat hei auslännesch Schoulen am Land, sou gutt, esou beléift an hëllefräich si och ëmmer sinn, hei liewen, als géing et eist Land kaum ginn, an ausser natierlech wann et drëm geet, déi privat Schoule finanziell matzedroen. D'Léiere vum Lëtzebuergesche soll awer schonn, an dat wëll jo och eis Regierung, an der Crèche an am Précoce ufänken. De Conseil économique et social, fir nëmmen deen ze nennen, huet och an engem Avis iwwert d'Integratioun, och wat d'Privatschoulen ugeduecht, dat de Programme scolaire ëmmer soll Cours de luxembourgeois mat ëmfaassen. Mir ënnerstëtze sou Fuerderungen, och, wéi gesot, fir déi auslännesch Schoulen. Och déi auslännesch Kanner a Jonk an internationale Schoule sollen iwwer eis Sprooch en Zougang zu där Gesellschaft kréien, an där se liewen. Déi méi al auslännesch Kanner, déi heihi kommen an an eis Schoule ginn, sollen a sougenannte Classes d'accueil d'Sproochen, déi een an eiser Schoul an an eiser Gesellschaft brauch, léieren, ausdrécklech och Lëtzebuergesch. D'adr huet an deem Sënn eng Proposition de loi gemaach, fir dat net nëmmen de Staat, mee och d'Gemengen esou Klasse solle kënnen ariichten. Virun e puer Jor gouf de Précoce ageféiert, ënner anerem och fir datt d'Kanner scho Lëtzebuergesch léieren ee Jor ier se an d'Spillschoul kommen. Deemools gouf och festgehal, datt sollt eng Evaluatioun vun där Innovatioun gemaach ginn. Dohier eis Fro un d'Regierung, Ass dat geschitt a wa jo, mat wéi engem Resultat? Och de Conseil économique et social huet a senge Recommandatiounen iwwert d'Integratioun vun dësem Joer, also 2014, wat de Précoce ugeet, rappeléiert, datt dat eng wichteg Plaz ass, fir kënnen d'Sproochen ze léieren, also och ëmmer erëm am Hibléck besonnesch op déi auslännesch Kanner. D'Regierungen hunn dee Gedanke vum Législateur, fir scho ganz fréi eis Sproochen ze léieren, awer an deene leschte Joren net honoréiert. An de Crèchen gëtt et derzäit eng Circulaire, sou steet et an der Press, qui insiste sur l'importance de l'apprentissage de plusieurs langues dans les établissements scolaires et périscolaires du pays. A weider, ech zitéiere Presseartikelen, le contact qui précise, also déi Circulaire précise que le contact au plus jeune âge d'une diversité culturelle et linguistique constitue la base d'une bonne cohabitation au sein d'une communauté plurielle. Mee eng Cohabitation Au sein d'une société plurielle, dat ass awer de Contraire vun enger Integratiounspolitik. An engem Communiqué vum Unterrechtsministère vum fënneften November 2014 stinn och nach genuch Saachen dran, fir sech ze froen, ob dës Regierung nach iergend eng Anung huet, wou si a sproochlecher Hisiicht hi wëll. Do steet zum Beispill ënner villen anere Saachen, Pour le jeune enfant lusophone, L'utilisation de sa langue maternelle dans le contexte scolaire constitue une véritable ressource pour l'apprentissage de la langue luxembourgeoise. Mir froen eis, Wéi ass dat genee ze verstoen? Soll dat parallel sinn? Soll dat sukzessiv sinn? Soll net all Sprooch an hirem Ëmfeld am beschte mat enger Bezuchspersoun geschwat ginn, déi och déi Sprooch schwätzt? Oder och nach, Le cadre de référence invite le personnel éducatif à donner leur place aux langues maternelles, also am Pluriel, et à les intégrer dans les activités d'éducation en tant que moyen de communication des enfants. Le cadre de référence recevra une base légale, dat heescht, mir schwätzen hei eng op eng Circulaire, déi u sech iwwerhaapt nach keng Base légale huet, recevra une base légale dans la future loi sur la jeunesse, Projet 6410. Gi mer awer an de Projet 6410 kucken, op deen d'Regierung esou gär verweist, wann et ëm eis Sproochesituatioun geet, da steet näischt Spezifesches iwwer déi Lëtzebuerger Sprooch do dran. Do steet am Artikel 1 als leschte Punkt vun 13, als leschte Punkt vun 13, wat d'Politique de jeunesse soll maachen, La politique de la jeunesse vise à contribuer à l'apprentissage des langues am Pluriel du pays pour favoriser ainsi l'intégration sociale et scolaire. Dozou soe mir an der adr, Ween sech net kloer fir Lëtzebuergesch wëll decidéieren, wéi dës Regierung, wéi dës Regierung et mécht, wie gläichzäiteg e puer Sprooche wëll fërderen an d'Kanner an de Schoule vläicht och nach vuneneen trenne wëll, fir se ënnerschiddlech ze alphabetiséieren, deen trennt eis Gesellschaft a fërdert Parallelgesellschaften. Et ass iwwregens interessant, wann ech un déi Debatt gëschter denken, déi mer fir de Choix haten. Do seet d'Regierung, jo, et ass net gutt, d'Kanner ze trennen, déi eng ginn an de Reliounsunterrecht, déi aner ginn an d'Morale. Mee hei géing d'Regierung awer net zécken, ganz Bevëlkerungsgruppe vuneneen ze trennen, fir se an ënnerschiddlech Sproochen ze alphabetiséieren, an zwar dauerhaft. Ech weess, d'Regierung seet, ma mir féiere se iergendwéini nees zesummen, wa mer se och getrennt alphabetiséieren. Mee dat gleewen ech Iech net. Ech liesen de Wahlprogramm vun der LSAP vir, deen ass, et ass ëmmer interessant, deen ze liesen, och wann ech se net wielen. Mee, maja, mécht net. Ech liesen, wat hir, wat d'LSAP an hirem Wahlprogramm schreift. Also, Ein Pilotprojekt in der Grundschule initiieren, das auf französische Alphabetisierung setzt und die deutsche Sprache als Fremd beziehungsweise Zweitsprache anbietet. An dann, Diese Initiative sollte aus Sicht der Sozialisten dann im Sekundarschulbereich fortgesetzt werden. Dat ass awer net zesummeféieren, dat ass dauerhaft Trenne vun de Kanner no Sproochen, also och bal no Nationalitéit. Fir d'ADR ass et kloer, datt an de Schoulen d'Ëmgangssprooch Lëtzebuergesch ass. Leit, déi mengen, et wär rassistesch oder soss eppes Béises, wa mir hei am Land drop bestinn, datt eis Nationalsprooch geschwat gëtt, eng Selbstverständlechkeet, schonn alleng aus Héiflechkeet oder fir anerer Lëtzebuerger an anerer, déi déi betreffend Sproochen net schwätzen, aus engem Gespréich net auszeschléissen. Da si se vläicht selwer e bësschen, wéi soll ech soen, e bëssche lëtzebuergeschfeindlech vläicht, fir keng aner Wierder ze gebrauchen, e bëssche kritesch, wat eis Sprooch an eis Kultur ugeet, wat sech awer och net esou richteg gehéiert. Fir eis ass op jiddefalls kloer, hei am Land ass d'Nationalsprooch an eiser Meenung no och d'Integratiounssprooch nun eemol Lëtzebuergesch. Et gëtt jo och ëmmer Leit, déi gär de Conseil de l'Europe bei Sujeten zitéieren, wou et ëm Kultur oder Mënscherechter geet, dat maachen ech gär selwer och. Dowéinst wëll ech hei d'Resolutioun vun der Assemblée parlementaire vum Conseil de l'Europe vum 25. Juni 2014 zitéieren, d'Madame Brasseur erënnert sech vläicht u se, iwwert d'Integratioun vun den Immigréierten, hei geet et also net ëm Demandeurs d'asile, mee Immigréierter, en ce qui concerne l'éducation, de favoriser la maîtrise de la langue, de la langue du pays d'accueil, d'encourager les pratiques pédagogiques favorisant la mixité scolaire, do geet et net ëm Trennung, éviter la pratique visant à regrouper et catégoriser les élèves selon leur origine. Och do seet de Conseil de l'Europe eigentlech, dat déi Idee, ouni sech op eis ze bezéien, selbstverständlech, mee konzeptuell ass dat eng aner Approche wéi déi getrennten Alphabetiséierung. Eng Alphabetiséierung op zwou Sproochen entsprécht mat Sécherheet net der Idee vun dësem Text. D'Regierung geet mat där Idee a Richtung Segregatioun vun den Auslänner. D'adr fuerdert dogéint hir méiglechst komplett Integratioun an eis Gesellschaft. An deene leschte Méint ass bekannt ginn, datt d'Regierung schonn an de Crèchen d'Kanner mat Lëtzebuergesch a Franséisch bekannt maache wëll. Mir soen, selbstverständlech mat Lëtzebuergesch, awer net och nach mat Franséisch. An deem Alter däerf een d'Kanner net iwwerfuerderen. Fir vill vun hinnen ass jo scho Lëtzebuergesch eng Friemsprooch. Sécher, et gëtt Kanner, déi kee Problem mam gläichzäitege Léiere vu ville Sproochen hunn. Dat sinn déi, wou ëmmer gesot gëtt, an deem Alter, do geet dat wéi bei engem Schwamm. Mee dat ass nach laang net de Fall wéi se alleguer. Dowéinst sollen déi auslännesch Kanner, déi heihi kommen, net scho gläich mat e puer neie Friemsproochen iwwerfuerdert ginn. Vill vun hinne schwätze germanesch oder skandinavesch, slawesch, asiatesch, afrikanesch Sproochen. Sollen si da gläich mat zwou komplett frieme Sprooche confrontéiert ginn? Ass dat net eng Diskriminatioun vu Kanner, déi net aus dem romanesche Sproochraum kommen, an och bei deenen eng Diskriminatioun fir déi, déi net Franséisch als Mammesprooch hunn? An et soll och net vergiess ginn, datt Franséisch och fir déi kleng Portugisen eng eng komplizéiert Friemsprooch ass, och wa si zu der selwechter Sproochefamill wéi hir Mammesprooch gehéiert. Mir sollen deene ganz klenge Kanner mol fir d'alleréischt eng Chance gi fir doheem hir Mammesprooch ze festegen. An an der Lëtzebuerger Schoul Lëtzebuergesch ze léieren. Mir wëlle keng nei Schwieregkeete fir d'Kanner an och keng nei Kategorië vu sproochlech benodeelegten Auslänner schafen. Mir wëlle jiddefalls d'Sproochesituatioun vun eisem Land erhalen an net veränneren. Dozou, an do wëll ech och de Regierungsprogramm zitéieren, de Regierungsprogramm referéiert sech op de multilinguisme qui constitue un des atouts majeurs de l'enseignement luxembourgeois, An da seet, et misst een awer flexibel sinn. Mee da kënnt e wichtege Saz am Regierungsprogramm, dee seet, Cette approche, déi vun der Flexibilitéit, déi misst ageféiert ginn, ne doit pas mettre en question le multilinguisme traditionnel de l'école luxembourgeoise. Dat seet d'Regierung an hirem Programm. Mee genee dat gëtt awer gemaach. D'Däitsch als spéider Alphabetiséierungssprooch gëtt hei bewosst Vernoléissegt. Duerch dat eesäitegt Privilegiéiere vum Franséische géintiwwer dem Däitsche schafe mir nei Schwieregkeete fir vill Kanner a mir verännere laangfristeg d'Sproochesituatioun vum Lëtzebuerger Land, déi eis awer esou laang wäertvoll Déngschter geleescht huet, souwuel um individuelle Plang wéi och um kollektive Plang. D'adr kann dee Wee also net matgoen. Fir d'Integratioun vun de klenge Kanner virunzedreiwen, soll an de Crèchen an an de Maisons relais Lëtzebuergesch geschwat ginn. D'Personal wat an dësen Haiser schafft, muss obligatoresch d'Lëtzebuerger Sprooch beherrschen. Gläichzäiteg ass da Schluss mam Sozialdumping, deen an deem Secteur dacks praktizéiert gëtt. Dat kann iwwert de Wee vun engem Kollektivvertrag erreecht ginn, deen d'Obligation générale erkläert gëtt. An en Agrément ass dann d'Instrument, wat mir brauche fir eisen Zweck ze erreechen. Et ass net, et ass déi explizit Konditioun op Lëtzebuergesch, déi och an dat Gesetz gehéiert, de 64 80, eben wou mer dann gär hätten, dat als Zil vun der Jugendpolitik och d'Lëtzebuerger Sprooch dann ageschriwwe gëtt. Déi eenzeg Ausnam, déi mir gesinn, si Crèchë fir expatriéiert Leit, déi mat absoluter Sécherheet net längerfristeg hei am Land bleiwen, wéi zum Beispill Diplomatekanner. E besonnesch kriddelegen Aspekt vun der Sproochesituatioun stellt sech natierlech am Gesondheetswiesen, an den Altersheemer an an der Fleeg. Fir d'ADR ass och hei kloer, dat d'Personal an deem Secteur muss Lëtzebuergesch léieren, fir eng definitiv Plaz ze kréien, esou wéi et virbildlech elo schonn op der enger oder anerer Plaz gemaach gëtt. Et ass net ze toleréieren, dat an engem Beräich, wou d'sech verstoe kann iwwer Liewen an Doud entscheeden, net séchergestallt ass, dat d'Personal d'Sprooch vum Land schwätzt. Dat gëtt et warscheinlech soss néierens op der Welt. Déi medezinesch Qualifikatioun ass selbstverständlech e wichtege Facteur, mee si alleng geet net duer. Lëtzebuerg ass jo net dat eenzegt Land op der Welt, wou auslännesch Dokteren an Infirmiere schaffen, mee et ass vläicht dat eenzegt, wou déi dacks mol net d'Nationalsprooch vu deem Land schwätzen, wou se schaffen. Och hei musse mir endlech vill méi affirmativ ginn. D'Chamber hat hei de 6 Mäerz 2012 eng Resolutioun gestëmmt, an där stoung, La difficulté que les professionnels, also de santé, en contact direct avec les patients devraient, am Conditionnel, être à même de communiquer avec ceux-ci dans une langue qui leur est familière et qui peut être l'une des trois, Däitsch, Lëtzebuergesch, Franséisch. D'adr wollt deemools doriwwer eng Diskussioun, wat vun allen anere Parteien heibanne refuséiert gouf. Hei geet et ëm eng potentiell liewensgeféierlech Diskriminatioun vu Leit, déi kee Franséisch oder net genuch Franséisch kënnen, fir sech besonnesch an Krankheetsfall kënnen ze verstännegen, dorënner och vill Lëtzebuerger, awer net nëmmen. Et muss kloer sinn, datt een Dokter oder Infirmier, deen d'Sprooche vum Land net kennt, an dat gëllt ausdrécklech a virun allem fir Lëtzebuergesch, an doduerch e Behandlungsfeeler mécht, seng strof an zivilrechtlech Verantwortung engagéiert. Dat selwecht muss fir déi Klinicken oder Heemer gëllen, déi Leit engagéieren, déi no enger ugemiessener Iwwergangszäit, fir eis Sprooch kënnen ze léieren, nach ëmmer kee Lëtzebuergesch kënnen. Eis sukzessiv Regierunge behaapten zwar, de Problem vun de Sproochen am Gesondheetswiese wär och an hiren Ae wichteg a si géingen en upaken, Mee d'Realitéit ass eng ganz aner. Mir erliewen déi jo all Dag, fir déi Leit, déi am Gesondheetswiesen doheem sinn, déi wëssen dat. An enger Äntwert op eng Question parlementaire iwwert de Sproochegebrauch duerch de Personnel soignant étranger au Luxembourg am Joer 2002, am Joer 2012 hat d'Regierung deemools geäntwert, datt si missten entweder Däitsch oder Franséisch kënnen. Vu Lëtzebuergesch wor keng Rieds. Dobäi kënnt e Sproochentest virgesi ginn, e misst dat awer net. D'Regierung leet a Wierklechkeet och haut nach kee Wäert op d'Lëtzebuergesch an de Klinicken. Rtl schreift zum Beispill den 23. Juli 2014, D'Gesondheetsministesch weess, datt an der Praxis Sproochekonditiounen dacks net erfëllt sinn. Si freet Zuelen an Informatiounen, mee Sanktioune si keng virgesinn. Enn vum Zitat. Dat geet ons net duer. Mir hätte gär eng volontaristesch Démarche zu Gonschte vun de Patienten an dofir zu Gonschte vum Lëtzebuergeschen am Gesondheetswiesen. An der Geschäftswelt sollt een eigentlech denken, datt den Déngscht um Client déi éischte Prioritéit sollt hunn. An obwuel vill Geschäftsleit och hir Personal encouragéiere fir Lëtzebuergesch ze léieren, gëtt et awer leider och vill Geschäfter, an deenen d'Lëtzebuerger, soe mer mol, net esou behandelt gi wéi et sollt. Vill Leit reege sech op iwwer deen en français, deen een gesot kritt, dacks ouni s'il vous plaît oder ganz onhéiflech Ëmgangsformen, wann een dann net wëll Franséisch oder net ka Franséisch schwätzen. Et ass kee Wonner, datt vill Leit dowéinst léiwer op Tréier hir Kommissioune maache ginn, wéi hei an d'Geschäfter ze goen. Et gi Leit, déi, wa se, déi sech soen, wa mer scho musse Franséisch schwätzen, da kënne mer och bis op Metz fueren. Wann dat sollt am Interessi vu Lëtzebuerg sinn, da froen ech mech awer, ob mer do net mussen ëmdenken. Vill Firmaen, dorënner och Banken, verdéngen hei zu Lëtzebuerg ëmmer nach vill Geld. Op hire Bancomaten hunn si awer dacks net emol d'Héiflechkeet, d'Sprooch vum Land als Optioun unzebidden. D'Extraiten an d'Formulairë vun de Banke ginn dacks net op Lëtzebuergesch ugebueden. D'Sprooch ass ouni Zweifel e wichtegen, en zentralen Deel vun engem gudde Service um Client. Ween net wëll misse Franséisch schwätzen, wéi gesot, dee geet léiwer an d'Ausland. Am Gesondheetssecteur wéi och an der Geschäftswelt soll een de Leit wärend den Déngschtzäiten, dem Personal, och wärend enger Iwwergangszäit nach an engem Congé linguistique, dee vum Staat bezuelt gëtt, d'Méiglechkeet ginn, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Fir d'ADR däerf awer keen Zweifel un eiser Determinatioun bestoen. Am Abléck ass eis Positioun déi hei, Am Gesondheetswiesen am wäiteste Sënn muss Lëtzebuergesch eng Obligatioun sinn, am Geschäftswiesen eng staark Recommandatioun. Et ass jo schlussendlech am Interessi vun de Geschäfter selwer, derfir ze suergen, datt sech hir Clienten bei hinne wuel fillen. Lëtzebuergesch huet als Nationalsprooch och en Urecht op eng vill méi wichteg Plaz an eisem offizielle Liewen. An der Verfassung soll si als Nationalsprooch a Sprooch vum Land festgeschriwwe ginn. De Gebrauch vun de Sprooche gëtt dann duerch Gesetz gereegelt, woubäi déi lëtzebuergesch Sprooch eiser Meenung no ëmmer muss besonnesch promouvéiert ginn. Och an der Justiz soll eis Sprooch lues a lues méi eng wichteg Plaz kréien. Wie kee Lëtzebuergesch kann, däerf net virun engem lëtzebuergesche Geriicht plädéieren. Och déi Affekoten, déi kee Lëtzebuergesch kënnen, mussen haftbar sinn, wa si net alles verstinn, wat hir Clienten hinne soen. D'Rechtsreegelen, och europäesch Direktiven, dat brauch och e bëssche Courage vun eiser Regierung, mussen an deem Sënn geännert ginn. Mir proposéieren, datt rechtsgülteg Normkontrakter op Lëtzebuergesch ausgeschafft a systematesch ugebuede ginn, zum Beispill um Immobiliëmaart, am Versécherungswiesen, bei Kreditter a sou virun. An de Verwaltunge soll d'Lëtzebuergescht och ëmmer mat un déi éischt Plaz gesat ginn. Et soll kee Formular méi ginn, kee Bréif, keng Spaweckssäit, kee Gemengebuet, deen net virun allem op Lëtzebuergesch ass. Wat an enger Reunioun vum Gemengerot op Lëtzebuergesch gesot gëtt, soll och op Lëtzebuergesch ausgedeelt ginn. Wann vum Staat oder enger, wat vum Staat oder vun enger Gemeng publizéiert gëtt, muss ëmmer fir d'éischt op Lëtzebuergesch sinn, dann och op Däitsch a Franséisch, eisen zwou aneren administrative Sproochen, an dann eventuell och nach op aner Sproochen. Haut hu mer dacks eng Situatioun, wou mer vill Sprooche fannen, awer kee Lëtzebuergesch. Awer nimools däerf et eng Publikatioun ginn, déi net och a virun allem och op Lëtzebuergesch geschriwwen ass. D'adr wëll, datt net nëmmen an de Gemengeréit Lëtzebuergesch geschwat gëtt, mee och an de konsultative Kommissiounen. Fir dat ze erméiglechen, kann an enger Iwwergangszäit eng Iwwersetzung ugebuede ginn. Mee vun den nächste Gemengewalen un misst den exklusive Gebrauch vun der Lëtzebuerger Sprooch an alle Gemengeréit a Gemengekommissiounen obligatoresch sinn. Fir eis ass et och eng Selbstverständlechkeet, datt jiddereen, deen an der Lëtzebuerger Fonction publique schafft, muss kënne Lëtzebuergesch um héchstméiglechen Niveau schwätzen. Wou et lëtzebuergesch Stroossen oder Flouernimm ginn, sollen déi benotzt ginn. Déi franséisch Bezeechnunge ginn duerch déi lëtzebuergesch ersat. Op de Gemengegebaier, wou franséisch Aschrëfte stinn, do kënnen och lëtzebuergescher hikommen. Mir brauchen net Mairie op e Gebai ze schreiwen, wa Gemeng och verstane gëtt. Op den Uertschaftsschëlder, déi am Agang vun den Dierfer an de Stied stinn, sollen och progressiv déi Lëtzebuerger Uertschaftsnimm op déi éischt Plaz gesat ginn an déi franséisch drënner. De Kadaster wéi och d'Stroossekaarten an d'Navigatiounssystemer sollen deem ugepasst ginn. Natierlech sollen d'Gemenge Sproochecoursen, gratis Coursen, proposéieren, op verschiddenen Niveaue mat verschiddene Methoden, fir méiglechst vill Leit ze erreechen. Mir wëllen, dat och déi Auslänner, déi scho méi laang hei wunnen an eis Sprooch nach net schwätzen, ugeschwat ginn, perséinlech ugeschwat ginn, fir si ze informéieren iwwert déi Méiglechkeeten, déi se hunn, fir eis Sprooch ze léieren. Mir gesinn och net an, dat Professeren an de Lycéeë rekrutéiert ginn, déi kee Wuert Lëtzebuergesch schwätzen. Den SEW, fir nëmmen deen ze nennen, huet alternativ Weeër opgewisen. Mir soen als adr, Nëmme wie Lëtzebuergesch schwätzt, kann eng Plaz an eisem ëffentlechen Déngscht kréien. Lëtzebuergesch muss an Europa. och an Europa e méi grousse Stellewäert kréien. Eis Sprooch ass déi eenzeg europäesch Nationalsprooch, déi bis elo keen europäesche Statut huet. Mir kéinten eis an enger éischter Phas un de Conclusioune vum Conseil vum 13 Juni 2005 inspiréieren an déi endlech och fir eis eegen Nationalsprooch ëmsetzen. Dat heescht, datt jidderee sech kann un europäesch Institutiounen adresséieren op Lëtzebuergesch an déi géingen och op Lëtzebuergesch äntwerten. Dat muss awer vun eiser Regierung ugefrot ginn. Et geet also net drëm, datt elo alles misst op Lëtzebuergesch iwwersat ginn. Dat ass eng Fuerderung, déi mer elo net stellen, mee mir hätte gär eng europäesch Unerkennung an eng Unerkennung vum Lëtzebuergeschen och als europäesch Sprooch, woubäi mer an de Modalitéite géinge progressiv virugoen. D'Opwäertung vum Lëtzebuergeschen an Europa ass e graduelle Prozess. Dat maachen ech ganz gär, Här President. Mir wëllen als adr eng volontaristesch Approche zu eiser Sprooch, dat mir eis ouni Komplexer endlech zu hir bekennen, dat mir dee Wee, deen 1984 ageschloe gouf, konsequent weiderginn an net stoe bleiwen an net ëmkéieren. Här President, fir d'ADR ass et kloer, dat mir net weider hinhuelen, dat Lëtzebuergesch vun eiser Regierung als net wichteg, als zweetrangeg ugesi gëtt. Mir wëlle Lëtzebuergesch opwäerten am offizielle Liewe vum Land, an der Constitutioun, an der Justiz an an de Verwaltungen. Eis Nationalsprooch muss d'Integratiounssprooch sinn. Eng onverzichtbar an zentral Konditioun fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit kënnen ze kréien. D'adr bradéiert eis Nationalitéit net. Wie wëll Lëtzebuerger ginn, muss eis Sprooch op engem gudden Niveau, dat heescht wa méiglech méi héich wéi haut an net manner héich, kënne schwätzen a verstoen. Eis Sprooch muss an de Schoulen an de Mëttelpunkt gestallt ginn, vun der Crèche bis op d'Première. D'Uni Lëtzebuerg soll eis Sprooch weider erfuerschen an hir déi néideg modern elektronesch Mëttele ginn, fir an der Welt vun haut kënnen ze bestoen. Mir brauchen eng Kulturpolitik, déi eis Sprooch nei belieft an hire Räichtum de Leit méi no bréngt. Mir brauchen eng volontaristesch Sproochepolitik, fir Lëtzebuergesch am Gesondheetswiesen an an de Geschäfter no vir ze bréngen. Här President, an dësem Land muss et nach vill méi selbstverständlech ginn, datt iwwerall Lëtzebuergesch geschwat, verstan a geschriwwe gëtt. Et muss Schluss sinn mat där Politik, fir géint eis eege Sprooch ze diskriminéieren an eis Kultur als mannerwäerteg duerzestellen. Lëtzebuergesch huet an den leschte Joerzéngte Progrèse gemaach, well d'Leit et wollten, vill méi wéi eis Regierungen. Mir verlaangen, datt elo d'Politik nozitt a kloer an determinéiert Zeeche fir eis Sprooch setzt. Villmools Merci.